Samoa e. Ala fai mai ai whanunga le lei le alofa tausi mai o le atua. Ina ua tuana i atu le pauli uli, ua o mai le aso fau. O le atatu tāpua i le atua. A wā ua whapea lava o na alofa mai o le atua i le lalolangi. Wa iau mai ailo na atali i e to tasi. Ina ia le whano se tasi e whātua tua i ateia. A ia maua ia le ola whapavau. Se o tātou te talo mo le angang pa ia. Le atua tolu tasi pa iai. Le atua le tamā le alo ma le anganga sa. Le atua la ua fio o le puna o lo mātou ola. O le whapo ngai o mea le lei malawa. O le atua o le alofa tu noa la ua fio. Wala whai mai Samoa i le nei Taeao fau o lo waso pa ia. Ina ua tuana i atu le pauli uli sa whenga i ai ma malo longa. Ua mātou o atu iau luma e ala i le tāpua inga. Se ia watu lauvi inga ma le whawhetai. Wā ua mātango fia mea ua e whaia mo i mātou. Pangalea e le tai o nā unga lo mātou whatau waa. Ma le pa ia o la ua fio. O le ala leo lo mātou mua i wala au se e a fio mai e ala i lo ngang pa ia. Pāpati soina i mātou uma taito tas. Ina iau mātou whaia le nei Sauniga i le awa malimi ngao e te tau ai. Ia i watu mea uma i le whasilisili ina o lovi inga i whawawau. Ona o lo lava swafa i Jesu Keliso, ua mātou te talo atu ai. Amene. O le whaita wina o le tusi pa ia. Tusi filfili o le nei Taeao, ua maua mai le whenga inga fau. Tusi e lua Paulo i le kalesi kolonito lo na mata upe 5. O te whaita wina mai whai upe 10 ma le fitu. Se ia whangata mai whai upe 10 ma le tasi. Kolonito e lua lo na mata upe 5. Whai tau mai whai upe 10 ma le fitu. Se ia whangata mai whai upe 10 ma le tasi. Whaafonga mai a. Whawhionga pa ia le atua. O le nei, a whai o ia ke wiso se tasi, o le tangata fauia, ua mawai le ola tuai i whauta, ua o mai le ola fau. O mea uma foi mai le atua ia, ua uma ona whaale leia e ia o i tātou ia teia e ala ia Jesu Keliso. Ua tuina mai foi ia te i mātou le ngā luenga o lele lenga. O le nei, sa ia ke riso le atua, ua whaale leia e ia le lalolangi ia teia. Ua le tā ua alato wanga sala ia teia. Ua ia tuina mai foi ia te i mātou le upu o le lenga. O le nei, o sa vali i mātou a ke riso. Peise i ua ai oi mai le atua ia te utou e ala ia i mātou. Mātou te ole atu. O sui i mātou a ke riso. I outou le lei ma le atua. A wā o le na le iloa le angasala. Na whaia o ia e le atua ma angasala. Mo i tātou. E na ia vea i tātou. Ma mio tonua le atua ia te ia. Ia whamanu ia mai le atua. E ala i le whaitau ma whalongolongo ia na whiongo pa ia. Tu maua tu pea ia te ia luna lava vi inga. Nei se ia o i le whawawau lava. Amene. O le launga i le suafa ma Malua le atua le tamā. Le alo ma le anganga pa ia. Amene. Ia whaunga aina e whai mamatua. Le whai upe 10 ma le tasi. O le tusi a Paulo. Lua kolonito o lana mta upe 5. Whaafonga o te toi whaita wina. A wā o le na le iloa ngasala. Ua whai o ia e le atua ma ngasala mo i tātou. Ina ia a vea i tātou. Māmi o tonua le atua i a teia. O le manatu au tū e au iai ma whauwhaunga whaale anganga i li nei Taeao e whapea. Ta ua mi o tonuina.
o le mea alofa foa I fua le atua. Ta ua mio tonuina, o le mea alofa foa I fua le atua. O loo mafuli le tele o onga matusinga le apostolo Paulo, I le tala le lei o le alofa tu noa, grace. A tala noa lo I le alofa tu noa, o na tātou tala noa lo lea I le atua ma le wha o la tanga na ia whaia. E ala ia Yesu Keliso. Po o le mea alofa ua whaia fua, ua fua I fua mai e le atua. Mai lava I le amatanga, pe a whai tau manino I le tala o le fuafuanga, ma le ato o toa o le atua na ia whaia I mea uma I lona le lei. Pei tai na wha le anga ina, masuia le ngā solonga o le ola ina ua filifili le tangata, I ona lava ala, te tee I le fina ngalo o le atua. O le whamoe moe lea na tu ina mai ai le tu la fono, sei toe ta tai le ala, e ao ona savali ai le tangata. Ia tonu, ma ia sao le ami o le tangata, e ala I le wha longo o mausitai, mea uma ua fina ngalo I ai le atua. Pei tai, e le ima whaia le tangata I lona malosi, po lona usitai, ona wha malia ina le tu la fono. Pai mai la apostolo Paulo, o le malosi anga o le angasala, o le tu la fono. Ua o mai fo I le oti, ina ua angasala le tangata, ma soli le tu la fono o le atua. Pei tai, o le tō whalo loto, ma le utanga poto o le atua na afua I lona alofa tu noa. Ua ia fina ngalo ai na ia fio mai. E ala I lona lava atali, I se I lawe ai. Se I whaola. Se I toe whaafau le fuafuanga, ma toe whaale lei ma lana tangata. Vaenga le tusi sa whai tau ina. Lo tala noa I Paulo I le leinga na whaia e le atua. Ona o lona alofa I lana tangata. Le tangata ua to I lalo I le angasala. Ma ua le ma whaia e lona malosi ona wha ma lia ina le tula fono. Ma tausi I lona ato atoa e pe ona fina ngalo I ai le atua. Ua le ma whai ona taua miotonu wina le tangata I ngā luenga le tula fono. O le unga la o le tangata. Tau na oti. O le mamafa tu o le sala. Ta tau ona amo ina e le tangata. Le winga leo le tula fono wha tau tele nomi. A usita ua manuia. A le usita ia fo I le tula fono ua malaia ma o mai le oti. Pei tai. O le alofa tu noa o le atua waia fina ngalo hai. E fo wai mai lona lava atali. Pei mai upo le matua. O lena le iloa ang sala. Ua fai o ia e le atua ma ang sala mo I tātou. Ina ia avea I tātou māmi o tonu a le atua ia te ia. A toi wha upu le matua o na wha pelea. A wā o Yesu na le aisa na ang sala. A ua wha tie tie uma I ai. Ang sala le lalolangi. Ua wha sala ina. Ma ia amo ina le mamafa o le anga. O mai mamalaia, mea matuitui o le ola. Ua whaasautalo ina fōi ma whasi o tia. Peio se tangata leanga, ina ia suyai. Suyai le tangata ang sala. O le whamalosi lea le apostolo Paulo ia kolonitu. Ina ia tu mau pea lo lātou whaatua tua ma lo lātou talitonunga, I le tala le lei lea. Tala le lei o le alofa tu noa o le atua. E le se tala e whaasino I tangata. A o le tala le lei, le mea ua uma o na whaia e le atua. O le tala o le ola, tala whaatupu maa losi. Ua mau tala le apostolo. Wa amata o na lua ngia, ma whaase se ina, ma whauwhangu o kolonitu. O na nisi o tala inga se winga I a Yesu. Ua manatu nisi e le se apostolo Yesu Keliso. Paulo a wafai mai mativa. Pe a wha tusa inisi o le au tālai. E le iso na tusi e wha mau ni ai. O ia o se apostolo. Pe tai whai mai Paulo. Mātou te le tāla ina I mātou lava. A wafai mātou mau au nā Keliso. O le nau ta inga o Paulo. Ina ia matuai loa e le tangata.
le tala le lei lea o le alofa tu noa o le atua. O le mamā ma le ami o tonu o Iesu Keliso, ua fai mea alofa mai ai le atua, ma ua maua fua e le tangata. E ala i le whātua tua. Le winga lewa o ngā paule winga i le taua mi o tonu wina i le whātua tua. O le whātua tua e taua mi o tonu ina i le tangata, ina ua talia. Ma tali tonu, ma ua ia mauti noa, ua uma o na maliu ke wiso. Ina ia taua mi o tonu ina le tangata i luma o le atua. Pei mele manatu au tu, taua mi o tonu ina. O le mea alofa, fua i fua le atua. I leo no so tātou le lei, po o sa tā au nanga ua mawae, po o se poto po so tātou malosi, le ai. O le atua lava ia, o le atua, o le alofa tu noa. O le mafua anga leo le tutupu o whaafita auli kolonito. Pei foi ona tā ua e Paulo ila na ulua i tusi, ai maise o le ulua i a kālesia. Ina ua tau mawhai pea le tangata yala ese ese. E sa ili ai le ami o tonu o le atua. O le mea ua uma ona fua i fua mai. E ala ilo na alofa. Fai mai o ane. A wā ua whapea lava o na alofa mai o le atua i le lalolangi. Wa ia au mai ai lona tali i to tasi. Ina ia le whano se tasi e whātua tua. Ia te ia. Ia maua le ola whaavavau. A oi na ngoto. Ma matua tā mau i le loto le tangata ke usiano le winga lea le whaalo tanga le atua. Ona avea lea ma tangata fau o lona malo. E le to e ola i le olanga tuai. A ua ola i le alofa tu noa. Ola le apostolo. A whaio ia ke viso se tasi. O le tangata fau ia. Ua mawai le ola tuai whauta. Ua o mai le ola fau. Samoa malau whaafonga tā pua ini nei Taeao. Ua whaamanatu mai le tala le leimo i tātou. Ua avea i tā ua. Matangata ua alofa ina e le atua. E ala i lona alofa tu noa. O lona le lei ma lona whaamaoni ua tau le lei ai oe mau. Le tangata leanga. O tā maua fua ona manuia. E leo no so tātou usitai. A o le usitai o Iesu le li whaola. A whailau o tāta lia le mea alofa lea le atua. Ai sea ea tā te sangatu mauai pea i leo langatu ai. I tū maanga whanu pou. Ua le utu vā. Le mausoli ngā tu la whono. Ua tele whewesi a inga i to tono nuu ma a inga. O nisi ua whaali winga mata ngā i lunga upenga ta whailangi. Ua wha mata mata le lalolangi. Ma wha longo i upu sa ona lalafo. Tau wha leanga i le isi Samoa. Le isi Samoa. Ua pei le upenga ta whailangi se no foanga e wha soa ai. Wha vita au leo nisi. Masa ili ai le sao ma le ami o tonu. Ao whea o iai lau wha vai. Na e wha lupe ai oe. Wha vai i le atua Samoa. O le upu moni. E le tai ona maua se file mu. Ma se nofo le leo se nuu. Se maa loa o se atu nuu. Pe au tātou sa ili lo tātou maa losi. Mo lo tātou wata mai. O le tua lalo ma le tau longo le tala le lei. Mana tua ua taua mi o tonu ina i tātou. Ona o le alofa o le atua. A whai ua alofa mai le atua i le alofa sili ona ato atoa. O ai la i tātou o tangata whatau waa. Na whaia i le fuefu. Tā te so ona whaia i whale alofa o tātou lava uso. Ma le whanau le atua. A whai ua taua mi o tonu ina i tātou ono ke viso. Ua ta tau fo i ono tātou i loa na alolofa atu. Ma wha mangalo atu. I loa na loto mau lalo ma tausi le file mu. Ta lia Iesu e vea ma wha ola i o tātou loto. Ona suia leo i tātou e whai matangata fau. O le maa loa wha vau o le atua. O Iesu ke liso. O le wha linga lava leo le ami o tonu o le atua. Ua ia le wha sauina o luna lava atali. Au ia tu ia na mai na ia ma liu mato e tu. O le wha o la tanga lea mo so se tasi. E tali tonu ma wha tua tua ia te ia.
ia tu mau i le atua le viinga. Nei se o i le whaavavau lava. Amen. Tātou pepese i le atua i le pese fitus fun mantolu. Fitus fun tolu le pese. Tātou te pepese ai i le atua. O tātou tālu sanga, tālu le whaafitai, ma le whaato i senga. Tui nātou tātou manao i le atua, ma le te tālo whaamanuia. Seo tātou ifo, ma te tālo i le atua. Le atua lo mātou ta mai whaavavau. Le atua o le alofa, ma le alofa muti vale o malava. Wāla whai mai lo atu nuu i le nei Taeao fau. I le mālosi whaafauina, ma le ola fau wa e au mai. Ina wai e toi whanguina i mātou i whanunga lelei. Sa e tu i matangi olo e manutia lo mātou wola. Mai whainga tāo le pō a whea ngai ma malo longa. Pāwhetai le atua. Au wāwa e au mai le nei aso fau. O le aso le nei na whaia e laua fio mātou te oli ma fia fiai. I mea uma wa e foai ma au mai mo i mātou. Pāwhetai lau tai inga. A o fo lau le sa o Samoa. Ua tuana i atu foi le na masina. Ua tu vai foi le nei masina foi o na fe au ma o na lava singa. A o lo tu mau pea le file mua la ua fio i lo watu nu nei. E ui lava ina fe soua ina la mātou fo launga. Ma tu tupu whawhita uli na ua whaasili la ngona ma mafau whaunga wha le tangata.
ua whaatua na iai lo finangalo. Pei tai e tū mau pea le whamaoni o lawa fio. Ua e le tau iai I mātou I lauto a sā. Aua e alofa ina le tangata I le alofa sili o na ato toa. Ua mātou whawhitai. Awa ana mātou wola pea I le tūla whono. Po pe nei ua lewa ona whano I mātou. Pei tai o lou lava alofa tūnoa. Ua e whaola ina I lau whanau. Whawhitai. Lau ta mao a inga whasoa mai. O le ele ma le ngata I whale o le sia o manga. Ma le matango fia o lau fuafuang. O moli mau ia o ngā luenga ma mana a lau fio. O e whaatamau a inga ina Samoa ma le lalolangi atoa. Whaafetai I le taulongolongo a le tala le lei. E ala I le au nanga le nei ala atau le e whakasa TV. Ua whaingo fia ia no mātou whe moli mawai. Ma whai tāpua inga whaatasi ma si o mātou watu nuu. Ma u tangata. E ui na ese no fuanga o lala mau mawai. Whaafetai au a fionga pa ia. O le upo le ola mātou te whai tau mai loa ai lo finangalo. Ai ale ngā luenga tu musu alo wanganga e whanau whauwina I mātou. Ma whe soa soani so se tu waso lo mātou ola. Le atua sili ese. Ma malu ma le pule au au. Wa e finangalo alofa e te whai titi ifo I le lalolangi. Se I lawe ai ma wha ola le tangata. Ua lei loa ma polonga I le angsala. O lou lava alofa tu noa. Ua e Sauniga ai le wha o le tanga mo so se tasi. E tali tonu ma wha tua atu I la ua fiu. I atu mau I le atua. Le mamalu ma le pule au malava. Nei se I o I le wha wawau. Ua mātou wha to ese lo mātou tamaa. Waile ai lava sa mātou mea ua tonu iau luma. Ua umalava na e a mailo finangalo mātou te sāwa vali ai. Peitai ua whai lava o mātou loto. Ua tuulo finangalo. Ua lea tangia ia I mātou fofonga o la ua fio. Malou whaatusa na e whai ai le tangata. Ua manu mālo lava le ola to I lalo ia te I mātou. Wha māngalo Samoa taitai o loa tunu. Taitai whale kale sia o taitai o nuu ma a inga. Pe a whai ua whale tangata ma whale tino a mātou whai unga whai. Ma mātou filifilinga. Ma ngalo lo watu nuu mai lava ye mātou tua se yo I alo ma whana witi. Ia o ina I mātou uma. Ina yo mātou I loa no salamo ma le wha maoni. Fuli tua I le leanga e loto atu I la ua fio. O le toto ma le tino Yesu ke liso lo mātou whaola. E ui mā ngalo ai o mātou se mo mātou whale tonu. Le atua o manuia. O mātou tu ina atu si o mātou watunu o Samoa I o luma. Ina ia tuli loa ina pea ma leo ina e lau file mu. Wha manuia I ona taitai. O taitai whale mālo, taitai whale kale sia. So se whata whaitaulanga. Ia whatumu ina e lau fio le utu. Ina ia taita ina ai Samoa I le alofa. Ma le file mu mai lau fio. Wha manuia I ona ati nai. O lona ta mau a inga I le tino ona ele ma ona ngata I whale. Ona pā ma ona a ai. Ia whamanuia atu lau fio I so se tau mawhainga. Alofa ngia tu pulanga whai ai. Ai maise le masau o le o mai o suwinga fau. Le televave o le poto o wha ona po nei. Ia ngā luea ina pea loto na ia mātou wha nau e lo wanganga. Leo ina mai le mata poto le fili mana mai lei. Whamanuia lau fio I le tapua inga na ia mātou matua tausi. O ta māmati nā mātutua. O lo tapua ia wā se manuia o Samoa. Iai fo I lo wanga le lei. I so se kolisi I whawhai whiau I to tono si o mātou watunu. O lo o tau wina ma whawhai lele ai au auna mō le lumanai. Ia whamanuia I ona taitai. O whai a onga ma ainga. Ai maise o o whale tua ma nai whanau. Mātou te talolo mātou ta mā mō Samoa ma le lalo langi atoa. Ina ia malu tia mai suinga te telo le tau wa iai nei. Ai maise o whaalawe lawe whaale nā tula ono tutupu whaafua sei. Ao le nei fo iwa yaso. Ma le sao ni atu ona ia mātou whanau e whaamanatu lo lātou waso sā whaapitoa. Ia iailo wanganga. I tā pena penanga uma. Le alua lau tala le lei. I so se tū ma so se whata whaitaulanga ele nei yaso.
ia tō whasi le taua whale anganga. Mauani anganga se tele a wālo mālo whāwawau. O a mātou te talo ia. E ofo ina atu whaatasi ma te talo lilo i le loto o le tangata. Whaia pe iailo lava whina ngalu. Ai le o mātou loto. O mātou te talo e ala i lo lava suafa Iesu lo mātou whaola. A le manuia ma le file mua la wa fio le atua le tama. Le alofa sili ese o Iesu ke liso lo mātou whaola. I le male mafutanga le motu sia ma la wa fio ngang paia. Ia tu mau mai le ilunga o Samoa ma le foanga atoa. Ne isa ia o i le whaavavau lava. Amen.